Sunnu dag á Stöðu 2. Og Íslanda vetri til kalt. Anstyrkilegt land. Þeir Matthías Þórarinsson og Guðmundur Finnur Björnsson voru báður tvítugt þegar þeir hurfu sporlaust með 25 ára millibili. Vilt að komast undan einhverju? Eftir sitja ættingjar og vinir sem þyrstir í vitnesku afdrif þeirra. Og það bara eins og hann hafi gufað upp. Helga Arnardóttir rannsakar mannshvörf á Íslandi í nýrni þáttaröð. Mannshvörf á Íslandi sunnudag kl. 20:25 á Stöðu 2.